Today we study about radius of formula of radius of curvature for Peddle equation. आज हम लोग पढ़ेंगे कि Peddle equation के लिए रेडियस ऑफ कर्वेचर का क्या फार्मूला होता है। तो इसके लिए फर्स्ट वी नो दैट Peddle equation is that equation if any equation represent in terms of r and p then that equations are called Peddle equation. आप जानते हैं कोई भी इक्वेशन जो r और p के टर्म में होती है वो Peddle इक्वेशन होती है, where r is the radius vector and p is the length of perpendicular drawn from the pole on the tangent. So let us suppose that here this p be any point on the given curve. Let p be any point on the curve. Now suppose that O is the pole and OP is the radius vector and OA is the initial line. Let O be the pole, OA is the initial line. Here OP is the radius vector, OP is the radius vector. तो यहाँ पे सपोज किया गया कि एक कर्व है, इस पे कोई पॉइंट P है और O यहाँ पर पोल है, OA इनिशियल लाइन है, OP is the radius vector. Now we draw a tangent at P points, that is PT. Draw a tangent PT at P point. Draw a tangent PT at P. आप देख सकते हैं यहाँ P पॉइंट पे एक टेंजेंट ड्रॉ की गई है PT. Now suppose that OP makes angle theta with the initial line. Tangent PT makes angle psi with the initial line. An angle between the radius vector and the tangent at P is denoted by phi. So we let OP makes angle theta with initial line OA. PT makes angle psi with initial line OA, and angle between the radius vector OP and the tangent PT is equal to phi. आप देख सकते हैं यहाँ पर एक गिवन कर्व है जिसपे कोई पॉइंट P है, P पॉइंट और O यहाँ पर पोल है, OA इनिशियल लाइन है, P पॉइंट को O से ज्वाइन किया है, OP is called radius vector, OA is called initial line, here PT is the tangent. Let us suppose that OP radius vector makes angle theta with initial line OA, and tangent at P, that is PT, makes angle psi with initial line OA, and the angle between the radius vector OP and the tangent is denoted by phi. Now from the geometry we know that from geometry we know that psi is equal to theta plus phi. Suppose this is equation first, because we know that exterior angle is equal to the sum of interior opposite angle. So this is exterior angle is equal to the
sum of interior opposite angles. Now differentiate one with respect to s. Differentiate one with respect to s. So this can be written as d psi upon ds is equal to d theta upon ds plus d phi upon ds. आप देख सकते हैं यहाँ पर साई इक्वल टू थीटा प्लस फाई को बोथ साइड में आर्क लेंथ एस के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया गया है, तो डी साई अपॉन डी एस इक्वल टू डी थीटा अपॉन डी एस प्लस डी फाई अपॉन डी एस. Also we know that tan phi is equal to r d theta upon dr. This can be also written as sin phi upon cos phi is equal to r d theta upon ds divided by dr upon df. So from sin phi is equal to r d theta upon ds and cos phi is equal to dr upon df. आपको पता है tan phi इक्वल टू r d थीटा बाई डी आर होता है. इसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में ds से डिवाइड किया गया है. tan phi को sin phi अपॉन cos लिखा गया है. sin phi इक्वल टू r d थीटा बाई ds होगा. cos phi इक्वल टू dr बाई ds. Now we know that rho is equal to ds upon d psi. This is the formula for the radius of curvature of intrinsic equation. So from this we can write d psi upon ds is equal to 1 upon rho, and d theta by ds we can see here d theta upon ds is equal to sin phi upon r. So we put here sin phi upon r plus d phi upon ds can be written as d phi upon dr into dr upon ds. आप देख सकते हैं डी साई अपॉन डी एस को इस फार्मूले से 1 अपॉन रो लिखा जा सकता है, और डी थीटा अपॉन डी एस के प्लेस पे साइन फाई अपॉन आर सब्स्टिट्यूट किया गया है. इसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में डी आर से मल्टीप्लाई. नाउ वी कैन राइट दिस 1 अपॉन रो इज इक्वल टू साइन फाई अपॉन आर प्लस हियर डी आर बाई डी एस इज इक्वल टू कॉस फाई, सो वी पुट हियर कॉस फाई multiplied by d phi upon dr. Now we taking common 1 upon r, so we get sin phi plus r cos phi into d phi upon dr. So this can be written as 1 upon r and this can be written as d by dr of r sin phi, because we can see here when we differentiate r sin phi with respect to r, so we use here formula for differentiation of product of two functions. First is r, second is sin phi. So first we write r d by dr of sin phi plus second function sin phi and d by dr of r. When we differentiate sin phi with respect to r, so this can be written as r multiplied by d phi of sin phi multiplied by d phi by dr plus differentiation of r with respect to r, this is 1, so this is sin phi. Here differentiation of sin phi with respect to phi can be written as r cos phi d phi by dr plus sin phi. So from this we can see here in place of sin phi plus r cos phi d phi by dr we can write d by dr of r sin phi. आप देख सकते हैं यहाँ पर 1 अपॉन r कॉमन लिया गया है, जिससे ब्रैकेट में sin phi plus r cos phi d phi upon dr बना है, और ये sin phi plus r cos phi d phi upon dr, this is the differentiation of r sin phi with respect to r. And also we know that p is equal to r sin phi. So we put here in place of r sin phi this p, so 1 upon rho is equal to 1 upon r into d p upon dr. So find reciprocal of this. It can be written as rho is equal to r dr upon dp.
आप देख सकते हैं यहाँ पर r sin phi p के इक्वल होता है. दिस इज द रिलेशन बिटवीन p and phi. So we put here r sin phi is equal to p. So 1 upon rho is equal to 1 upon r into dp upon dr. Reciprocal of this. So find rho is equal to r into dr upon dp. This is the formula for finding radius of curvature for Peddle equation. Thank you.